សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងរៀនបន្តទៀតតកតងជាមួយនឹងការរៀនប្រកបភាសាអង់គ្លេស Part 25 ភាគទី 25 ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះគឺយើងវិលត្រឡប់មកវិញតកតងជាមួយនឹងការរៀនស្រាប់សំ ចឹងនៅទីនេះគឺខ្ញុំមានស្រាប់សំរហូតដល់ 5 ដែលស្រាប់សំទី 1 គឺ AR AR នេះកាលណាវាប្រើជាមួយគ្នាគឺយើងត្រូវស្មើនឹងជាមួយនឹងស្រាប់ A ចំណែក IR UR sorry OR UR ហើយនឹង ER នេះគឺយើងត្រូវស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ E អញ្ចឹងមានន័យថាស្រាក់ E របស់យើងគឺ 4 ណាគឺ I OR ក៏ស្មើនឹងស្រាក់ E OR ក៏ស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ E UR ក៏យើងអានស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ E ហើយនឹង ER ក៏យើងអានស្មើនឹងស្រាក់ E ដែរ អញ្ចឹងមានស្រាក់ A តែ 1 ទេ តោះឥឡូវយើងចូលទៅសិក្សាទាំងអស់គ្នាតកតងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់នៅស្រាក់ទាំង 5 នេះគេឥឡូវយើងនៅទីនេះគឺបងប្អូនអាចឃើញរូបភាពណារូបភាពនេះគឺរូបភាពកូនឡាន អញ្ចឹងយើងមើលពាក្យកូនឡាននៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសគឺយើងអានថាខាដែលយើងប្រែថាកូនឡានណាអញ្ចឹងពីនេះយើងអានថាខាដោយសារតែយើងឃើញ A OR អានេះយើងអាន OR ក៏បានឬក៏យើងអាន A ក៏បានដែរណា ឥឡូវយើងមើល AR ឬក៏ AR នេះគឺវាត្រូវស្មើនឹងស្រាក់ A ហើយយើងដឹងថា C របស់យើងគឺស្មើនឹងអក្សរ ខ អញ្ចឹងនៅពេលដែលផ្សំបញ្ចូលគ្នាគឺយើងអានថាខាខាដែលយើងប្រែថាកូនឡានណា តែឥឡូវយើងទៅសិក្សាលម្អិតទាំងអស់គ្នាតកតងជាមួយនឹងការប្រកបនេះ អូខេ ទីនេះគឺ A R ដែលយើងអានស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ A ឥឡូវយើងមានពាក្យមួយគឺពាក្យនេះគឺយើងអានថាខា ខា ជាងពីនេះយើងអានថាខាដោយសារតែវាផ្ដើមដោយអក្សរ C ដែលអក្សរ C នេះគឺវាស្មើជាមួយនឹងអក្សរ ខ ក្នុងភាសាខ្មែរយើង ចំណែក A R ឬក៏ A R នេះគឺវាស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ A អញ្ចឹងវាអត់មានជំនឿជំនឿនៅខាងក្រោយវាទៀតទេ អញ្ចឹងយើងមិនបាច់ដាក់មកទៀតទេណា អញ្ចឹងពីនេះបើយើងផ្សំបញ្ចូលគ្នាគឺ ខ ស្រាក់ A ណា C A R នេះគឺយើងអានថា ខា ខា ខានេះគឺយើងប្រែមកថាកូនឡាន ខា អញ្ចឹងយើងប្រែថាកូនឡាន តមួយទៀតគឺ A R ដែលយើងអានស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ A ដដែល ឥឡូវយើងមានពាក្យមួយទៀតគឺពាក្យនេះយើងអានថា farm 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 ដែលយើងប្រែថាកសិដ្ឋាន អញ្ចឹងពីនេះយើងអានថា farm ដោយសារតែវាផ្ដើមដោយ F ដែល F នេះគឺវាស្មើជាមួយនឹង h ជើងវ ចំណែក A R A R នេះគឺវាត្រូវស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ A ហើយ M អក្សរ M នេះគឺវាស្មើជាមួយនឹងអក្សរ M ចឹងនៅពេលដែលយើងផ្សំបញ្ចូលគ្នា h ជើងវ ស្រាក់ A និង M ដែលយើងអានថា farm farm ពីនេះយើងអានថា farm អញ្ចឹង farm នេះគឺយើងប្រែមកថាកសិដ្ឋាន yeah farm អញ្ចឹងគឺកសិដ្ឋាន តមួយទៀតគឺ A R ដែលយើងស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ A ដដែល ឥឡូវយើងមើលមានពាក្យមួយទៀតគឺ ពាក្យនេះគឺយើងអានថា park park ពាក្យនេះយើងអានថា park ដោយសារតែវាផ្ដើមដោយអក្សរ P ដែលអក្សរ P បើយើងធៀបទៅនឹងភាសាខ្មែរយើងគឺវាស្មើជាមួយនឹងអក្សរ ផ ចំណែក A R នេះគឺវាត្រូវស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ A ហើយ K អក្សរ K គឺវាត្រូវស្មើជាមួយនឹង ក អញ្ចឹងពីនេះបើយើងផ្សំបញ្ចូលគ្នាវាទៅជា ផ ស្រាក់ A និង ក ដែលយើងអានថា park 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 គឺយើងប្រែមកថាឧទ្យាន yeah parks អញ្ចឹងយើងប្រែថាឧទ្យាន តមួយទៀត A R ដែលយើងស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ A ដដែល ឥឡូវយើងមានពាក្យនេះគឺពាក្យ star yeah star ពាក្យនេះយើងអានថា star ដោយសារតែវាផ្ដើមដោយព្យញ្ជនៈ s ដែលព្យញ្ជនៈ s នេះគឺវាស្មើជាមួយនឹងអក្សរ s ចំណែកអក្សរ t វិញគឺវាស្មើជាមួយនឹង t ហើយ A R នេះគឺវាស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ A អញ្ចឹងពាក្យនេះយើងផ្សំក្នុងករណីព្យញ្ជនៈ 2 នៅជាប់គ្នា អញ្ចឹងព្យញ្ជនៈ ទី 2 ត្រូវជាជើងរបស់ព្យញ្ជនៈ ទី 1 អញ្ចឹងយើងបានទៅជា ស ជើង ត ស្រាក់ A ដែលយើងប្រកបទៅ star star អញ្ចឹង star ដែលយើងប្រែមកថាផ្កាយឬក៏តារា yes star យើងប្រែថាផ្កាយឬក៏តារា តមួយទៀត ឥឡូវនេះយើងចូលទៅដល់ I O ណា I O ឬក៏ I R នេះគឺយើងអានស្មើជាមួយនឹងស្រាក់ E
đôi chỉ biết thằng lớn ấy cứ dân an tha bird chương pin này dân an tha bird để dân prai mà tha bạc xây tao lấy dân cho tờ riêng và cọp từng ọc đi ok tin này cứ dân khơi ai a rư có ai o này cứ biết trời smile chỉ mùi nâng sạ ơ nông bị sạc mà dân đó lấy dân mơ khi nhóm miền tiệm mối cứ pin này dân an tha bird chương pin này dân an tha bird để xa thì bị đàm đòi à sọ bì đây là sọ bì này cứ biết smile chỉ mùi nâng à sọ bó chúng này ai a rư có ai o này cứ biết thật smile chỉ mùi nâng sạ ơ chúng này à sọ đi này cứ biết smile chỉ mùi nâng à sọ đỏ chúng ta phải để dân xong mình cho cái tới chỉ bó sạ ơ nâng đỏ để dân an tha bird cứ dân prai mà tha bạc xây vậy bird chứ cứ dân prai tha bạc xây tâm mùi tiết cứ ai a rư có ai o này dân an smile chỉ mùi nâng sạ ơ nè ở đây dân miền biển mùi tiệt nữa, biển này cứ dân an tha girls, biển này dân an tha girl để sao thì biết bắt đầu đó là sochi, đó là sochi cứ biết smile chỉ mùi nâng hó chướng cổ, chấm này ai o rồi cả ai a này cứ biết smile chỉ mùi nâng sạ ơ, hay là so al này cứ biết smile chỉ mùi nâng là so lo, chẳng al này cứ smile nâng lo, chẳng nào bây giờ dân xong mình chụp nhé tới chỉ hó chướng cổ sạ ơ nâng lô để dân an tha girls chẳng girls cứ dân prai mà tha khmer srei girls khmer srei tọc mùi tiết cứ dân mơ u a rư cơ u o ní cơ dân an smile chú mùi nâng sạ ơ đài lời dân mơ biển ní cứ dân an tha nurse để dân prai tha kỳ liên nộp tha dị cả ta lấy dương từ riêng và cọp từng ọc nít tẹt tôn cho mùi nâng cao bà bác nơi dũ a rư cơ dũ ó để dương an xa màu nâng sạ ơ nì tỏa lấy dương mơ tì nít cư dũ a rư cơ dũ ó nít cư vi trời xa màu cho mùi nâng sạ ơ lấy dương miên biện mùi biện nít cư dương an tha nurse chân biện nít dương an tha nurse đời xa thì vi bà đàm đòi ạ xò ẩn đòi ạ xò ẩn nít cư vi xa màu cho mùi nâng ạ xò nô nế chẳng ấn cứ biết smile cho mùi nâng là xo nô chùm này u o rư cơ u a nế cứ biết smile cho mùi nâng sạ ớ chùm này s nế cứ biết smile nâng xo chứ nhưng ai xong mình chụp nế tới chi nó sạ ớ nâng xo để dân an tha nurse cứ dân prai mà tha kỳ liên nộp bà tha dị ca dạ nurse chẳng mình đây tha kỳ liên nộp bà tha dị ca tâm mùi tiết dân mơ u a rư cơ u o nế cứ dân an smile cho mùi nâng sạ ơ chẳng u a rư cơ u o nế cứ dân an smile nâng sạ ơ à lời dân miên biệt mùi nế cứ dân an tha purples biến nế dân an tha purple để xa thì biết bắt đầu đòi chương trình đẹp phì đẹp chương trình đẹp phì nế cứ biết smile cho mùi nâng a sọ phố chúng ta u a rồi cái u o này cứ biết trở smile cho mùi nâng sạ ơ hay cái lại này cứ nhầm đã p l e này cứ dân an thà paul nè paul chẳng pin này là bây giờ dân xong mình chụp nét tới chỉ purple là dân prai mà thà bộp cà chu purple chẳng cứ dân prai thà bộp cà chu tầm mùi tiết cứ dân miên e o đài e o này cứ biết trở smile cho mùi nâng sạ ơ chúng ta miền biển này đôi chỉ biết là teacher để dân prai thật guru bằng riêng ta lấy dân từ riêng và cọp từng ọc điền chúng ta mơ u a rồi cái u o này cứ biết trời smile cho mùi nâng sạ ơ sorry cái này nếu chúng ta xó xó miền này cứ smile cho mùi nâng sạ ơ ở đây dân miền biển mũi cứ biển này cứ dân an tha teacher để dân prai thật guru bằng riêng biển này dân an tha teacher đại sao tại đam đó là sọ thi hay e a này cứ viết smile cho mùi nâng sạ ơ chẳng thô sạ e thi hay c a này cứ viết smile cho mùi nâng sọ chó chấm là sọ chó này cứ dân thời dụng bà cọp mùi tiện đó bà cọp pi đó cứ bà cọp cho mùi nâng e o đại e o này cứ smile nâng sạ ơ chẳng teacher chẳng pin này dân ăn là teacher chẳng teacher đại dân prai mà thà kru bằng riêng teacher
Còn mùi tiết cứ E-O, sorry cái này ní, cái nhóm quay trở lòm ná E-O để dân ăn xe cho mùi nâng sạc ơ À lời dân mơ biệt ní cứ dân ăn tha Sorry cái này ní Ok cái này ní cứ dân đã tha sister Cái này ní miền chinh ní ná Sister ní dân mơ không rụp hiệp ní tầm đó đó Chân pin ní dân ăn tha sister ná Dân ăn tha sister để sao đi bắt đam đó Xó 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 ý xó So chừng to sợ ớt Chẳng cứ dân ăn là sister Sister Để dân bài thác Bong phá ôn sợi Tỏ lỡ dân mơ mùi tiết cứ O O O O ní cơ dân ăn sma nâng sợ ớ đài Đồ chỉ biết dân ăn thà doctors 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 Dân mơ biết doctor ní cứ Dân tỏ lỡ dân cho tập bạc đồng ọc nhé แล้ว O O นี่คือยังอ่านสมานึงสระเออแล้วยังเมื่อปีนี้นะคือยังปีนี้ยังอ่าน doctor doctor ช่วงปีนี้ยังอ่านท่า doctor ได้ซาตะวิปปามดาสอดดีดาสอดดีนี่คือสมานึงอ่ะสอดดอชมนาย O คือวิปประกอบจอล O ให้ C T นี่คือสมานึงกอช่างดอก็ doc doc ให้ดับไป T นี่คือยังวิปประกอบ T นี่ยังวิปประกอบช่วงมวยหนึ่ง T สมานึงต่อให้ O O นี่คือสระเออนะ Chúng ta xong một chút nữa tới chiếc Doctor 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 dân bài mà thay vì trẻ mình đất Doctor chẳng dân bài thay vì trẻ mình đất Tâm một chiếc cư O O rồi cả O A để dân smile cho mùi nâng sạ ơ đã đá Lời dân miền biển này cư dân an thay Tractor Tractor Biến này dân an thay Tractor để xa tại vì đám đó xó thí hay nâng O Chân thi hay nâng ó, chân chỉ nạp bì nâng chọc nế, chân viết tới chỉ to trường rồ Hai ế ní cứ viết smile cho mùi nâng sạ ái Chân này xì thi ní cứ dân smile cho mùi nâng cỏ Hai dân dân thi ní bà góp, thi cứ smile cho mùi nâng to Hai ô, ô ní cứ viết tới smile cho mùi nâng sạ ơ, để khi mà đạp mà hai ấy Chân pin ní bà dân bà góp chọc nế cứ tractor Tractor, sorry ní miễn tài thế ná, tờ, tờ ná Đạp to sạ ơ, chân như ăn tractor Tractors để dân bài mà thật tractor Tractors Ok, lớp bốn bốn được ọc nế Các bằng riêng tiện tuông cho mùi nâng ca Pra pra nơ sra Tiếng pram ní cư Các bạn xin chưa mà đó tìm bình chọc hay Hay bật sân chì bốn bốn trong riêng Bần to tiết tiện tuông cho mùi nâng ca Riêng bà có bình xong lấy ní Bốn bốn ai chạch xin nhà subscribe Hay nâng chạch xin nhà cả đắng Chưa rớt rớt dô nô bì all Đồng bây tựa bàn nơ clip video Kroi kroi rồi bọc nhóm xin tiện Hãy complete chú chạy xe hay nâng like phong để mấy chạy rùm lệ nơi video này. Tất cả nẹp xin tiết để có trong riêng bà có bà xa ông lệ xong ổ côn.